Ɛ nir malä kɛ nhiam kɛ naath diaal ɛ kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal ɛnɔ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, subscribe ku notification bell ku jɛ tuany, ko bi kɔn lɛr ti banɛ kɛ liŋ. So, mɛn ban lat gua̱a̱th ɛmɛ, kumɛ IO kɛnɛ pɛn, okay? Mi gui̱i̱ jɛn ɣöö kumɛ IO cɛ pɛn, no, kumɛ IO kɛnɛ kɔn pɛn. Kumɛ IO ja teekä thilɛ mi ci pɛn thi̱n. Nɛy ti kɔn ti ci pɛn kɛ naath tin kɔn tin ca ro̱diɛn woc kä kumɛ SPLM-IO, ɛnɔ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar yan kɛn jɛ. Mɛn dee kɔdan kulɛ thiec kɛ jɛ jɛnɛ. Mi gua̱ndun mi ca jɛ yiɛn. Mi ca jɛ yiɛn, yɛn gaat tɔ̱. Dee yɛn kueny ni gua̱a̱dɛ raan wal dee yɛn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bia jɛ luny kɛ jɛ. Dee yɛn gua̱a̱dɛ kueny raan wal dee yɛn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bia jɛ luny kɛ jɛ. Diɛ wä jɛ lucdɛ dee raan loc ɛn ɣöö nɛnɛ dee raan kɔn go̱r duɔ̱ɔ̱pdan derɛ gua̱n derɛ jɛ luny kɛ jɛ rɛy thi jiɛɛnɛ ca jɛ luny thi̱n ɔ. Ci dee bo̱o̱th ni ɣöö bä gua̱a̱k gua̱a̱r bä jɛ ka̱n ben ɛ kuɛr kɛ gua̱a̱dɛ ci jɛndan ɔ dee bo̱o̱th. Ɣöö ji̱n derɛ gua̱a̱k guur derɛ kɔn ŋa̱c derɛ ka̱m raar. Guur puɔ̱nydɛ jɛn bi ji̱ kulɛ bi kuany ɛn ɣöö gatdä ɛn ci gua̱a̱dä cɛ thuɔ̱k an ji̱n nä bi kɔmdä bi jɛ ku naŋ.